Singkat cerita, di malam hari itu gue beberapa kali ngedenger kayak suara. Lo tau suara ini gak sih kayak itu beberapa kali pas gue mau naik tangga. Jadi mau naik ke atas itu kan ada patung Hanoman. Pas gue mau lewatin patung Hanoman itu ada kayak gue ngerasa ada suara. Itu sampai gue nengok, gak ada apa-apa. Apa gue halu kali ya? Karena itu udah campur aduk suasananya, udah dingin, gerimis, kabut, takut, itu campur aduk jadi satu. Jadi apapun yang gue lihat bisa jadi itu adalah halusinasi, dan apapun yang gue dengar bisa jadi halusinasi. Tapi teknologi nggak mungkin bohong, bro. Kamera gue tuh bisa deteksi wajah. Oke, autofocus gitu. Autofocus. Yeah. Dan kamera gue tuh gue setting untuk memang kalau misalkan kita ada wajah dua, kotaknya nyala dua-duanya. Gue lagi facecam, ngobrol, bla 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 bla, kotaknya nyala di samping. Padahal nggak ada orang. Astagfirullahalazim. For your info teman-teman, kamera gue ini kalau di layarnya itu bisa mendeteksi wajah, dan di kotaknya, di kotak sebelah layar sini nih di sebelah sini, di layar kamera itu dia ada kotak gitu untuk mendeteksi wajah. Dan barusan demi Allah tadi tiba-tiba kotaknya nyala.